Kali ini kita kedatangan laptop milik mahasiswa Cibiru Bandung. Ownernya ngeluh laptopnya suka lemot ketika dinyalain dan ketika buka aplikasi. Ketika kita cek, ternyata masih pakai hard disk dan suhu laptopnya panas. Kita langsung coba cleaning debu dan thermal pasta lamanya. Dan sekarang kipas sudah bersih dan thermal pastanya sudah diganti yang baru. Lanjut kita pasang SSD-nya dan kita reinstall OS-nya. Dan sekarang suhunya sudah adem. Dan laptopnya sudah tidak lemot lagi, dan SSD-nya 100% baru. Yuk, yang ada kendala bisa kontak kita.